Hello, my lovelies. We are back for episode 2 of Mr.Kill. I'm gonna apologize if my energy is not like crazy in this episode. Kind of feeling under the weather. And if I start coughing or just sound really short out of breath. Anyways, today we're gonna be checking out episode 2 of Mr.Kill. Episode 1 reeled me the fuck in, which I knew. I love these kind of genres of stories anyways, because I love a good murder mystery, but I'm also intrigued by, was it Pipat and Kay, I believe, is Do did a fantastic job of kind of being intriguing in the first episode, where like, what's his, like, is something else going on, or is he really like the killer? I have a feeling he's not the killer, and maybe he's just involved in some way, or he has a split personality, which I would love to see. But it also begs, the question of like, how are they going to do this bromance if it seems like Pat, which is T's character, is very straightforward when it comes to like law and just like his job. So I'm just kind of curious how it's going to develop. Already, for those of us who've watched the GMMTV bromance, that is High School Frenemies, the lines in that series were so, most of the BL line, one of the most BL lines I've ever heard in a series before. Like, some of the dialogue, I was just like, they're together, in my opinion. And so I'm very curious to see what they're going to do in Mr.Kill in that sense. But given the ending of this, the previous episode of episode 1, I was not gonna lie, I was not expecting that at all. Like, I wasn't expecting Pat to be like kind of smiley to Kay and shit, and I was just like, what the fuck? Unless he knew and it was like a ruse, which could have been. And I'm just hoping that the cops are actual cops in this one, as we know from other series, or just in general in the genre so far, because it's not just people could be like, oh yeah, Jimmy TV series. No, it's not just GMMTV. That the cop storylines spread where I'm like, we're in other companies as well, or other series that I've seen, that I'm just like, these cops are not doing their jobs. They're distracted. But yeah, we're just gonna jump right in and see. I fail to understand why Kay, like, I guess he panicked, obviously, but like, that man called your name and the cops were right behind you. You could have just kept going, but he had to go like run down the stairs. You know what I mean? I feel like it makes you look even more suspicious, sir. Hopefully the volume is okay. You guys can hear me and hear the series. Shout out to leading all the graphic novel. Yeah, but that defeats the purpose of doing that, because, like, if it's on a website, people can download it, like, as Pat's sister did. Thank you, by the way, for someone who told me that she is an ooh. And so I'm like, ooh. I want to see Sing on both. I need to start. Ooh, I just haven't started it. I also want to know what kind of pills he was taking. จะรีบไปไหนครับคุณเค Please let us see what it says. อย่าใครกังวล Why anxiety meds? ดูเครียดๆนะครับ He really does, though. Oh, and he took one. ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลย I feel like it's not what we think it is. Also, if I was him, I would just be like, I saw my boss and I got anxiety. I started having a panic attack. I would lie my ass off if I was suspicious. You know what I mean?
I really love this title sequence. Oh, Off being in here too. Oh my god, what if Off is the killer? Just saying. I really love this title. It's so fantastic. A mosquito bite. Sir, can you make yourself not look as suspicious as you are currently doing? นี่คุณ ครับ พอจะรู้จักคนที่วาดลายเส้นแบบนี้ปะ His face looking at him. 어, ไม่รู้จักเลยครับ ไม่เคยเห็นด้วยครับ อีกอย่างผลงานโหดๆแบบเนี้ย ถ้าเทียบกับงานของผมอะครับ ผมว่ามันคนละขั้วเลยนะครับ เนี่ยดูนี่สิครับ แต่เฮียคุ้นๆว่ะเป็นงานเก่าๆของ พอแล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมวาดงานโหดๆแบบนี้ครับ ผมว่าแฟนคลับผมหายหมดนะครับ สารวัตรครับบก.บอกว่าลายเส้นที่อยู่ในรูปคดีนี้เหมือนงานของนักเขียนที่ชื่อว่าเคครับ Ah! โอ้ผมว่าบก.น่าจะจำผิดนะครับ อ๋อใช่ครับเคมันก็ไม่ได้เขียนแนวทดลองนี้มานานแล้ว แต่มันขายไม่ได้หรอก ผมอาจจะจำผิดไปจริงๆแหละเดี๋ยวนี้ลายเส้นมันก็เหมือนกันอ่ะ ตามไป Yeah, I feel like he's like suspicious, but as you should be. Oh, how can we not love him? He's feeding this cat. Sorry. Oh, 2 cats.กินเยอะๆนะ เพราะว่าฉันนะอาจจะไม่ได้มาให้อาหารอีกแล้วก็ได้ สารวัตรครับทำไมถึงสงสัยหมอนี่จังเลยครับ คนปกติถึงโดนไล่ถามยังไงมันก็จะไม่ออกอาการแพนิคขนาดนั้นหรอก มันก็จะมีแต่คนที่มีความลับเท่านั้นแหละ แต่พอมันรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจ มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่เห็นเปล่า I mean, he was being suspicious. Or sus. I mean, do you have to have the overhead light on? I mean, like, you're... like, you clearly see Neo.
ได้งานเก่าๆของเคมาแล้วครับสารวัตรจากฐานข้อมูลเก่าของสำนักพิมพ์มีแต่งานสไตล์นี้ครับจะไงต่อครับดูเหมือนมันกำลังจะออกไปข้างนอก I feel like, oh my god. Okay, I'm sorry. I just have to point it out. Yes, they're at least doing their job and they're investigating, but the cops are like, police, like all this, like, you know what I mean? Like, he's clearly, you're not doing a good job of, like, hiding if you're tailing someone. You know what I mean? Like, street clothes could have been a good, like that. Like, they could have wore street clothes and tailed him. เอาจริงใช่ไหมครับแต่เราไม่มีหมายค้นนะสารวัตร Oh yeah, you โดน don't ฟ้องขึ้น know. มาแล้วครับก็อย่าให้มันรู้ตัวไงแค่เข้าไปแล้วก็ออกมาครับ Also, you know better than that. You're a cop. They didn't show us the art style, but I'm curious to see if it. I was gonna make I was gonna mention that the face-off he didn't have it. He didn't have it locked, the top lock. So he could have just easily gotten in just by that. But yeah. โอ้ยิงห้องเคคิวปิดแล้วครับทำมันหลอนเลยครับสารวัตร Why is it scary? I mean, you're in the dark, so. ตอนนี้ผมกำลังติดตั้งโปรแกรมรีโมทนะครับเอาไว้ใช้กู้ไฟล์ที่อาจเคยโดนลบทิ้ง That was way too quick for him to upload that software. These โอ้ face. ลูกคู่แฟนคลับซะด้วยเฮ้ยนี่เป็นสารวัตรไม่ใช่เหรอครับ These face being like. อ๋อคุณเคเจ้าของลายเซ็นบนเสื้อสารวัตรวันนั้นสารวัตรชอบอ่านแนวนี้ก็ไม่บอกผมวิ่งปกติเห็นขึมๆทำงานรีบทำเลยรีบกลับครับสารวัตรครับเป้าหมายกำลังขึ้นไปครับ Not leaving the picture on the thing like that. Leave it. That's the quickest someone's ever gotten to their apartment. Not with a gun. Also, he's protecting himself. That's what a normal person would be thinking. Hello ครับอ๋อ
กำลังไปแล้วครับครับ Him pulling out this gun. If this man would have came to you with a โอเค hammer, คือมิสเตอร์คิวครับ เตรียมจับกลุ่มเป้าหมาย I would be like, he's trying to defend himself because clearly he can tell someone's been in his home. You know what I mean? It wouldn't be a fucking gun. That's crazy work. Although he clearly thinks he's guilty of. Oh, I love this. Are they gonna give us a jail? และกระสอย Is extra that what we're? 300 Is that what's happening ประ there? โยชน์เต็มกล่องอร่อยคุ้มค่า 'Cause I will die. ได้ทุกเจน See my daughter being shipped. I don't know why it took me so long to say that sentence. ไปก่อนนะคะแม่ ปริมอย่าลืมกินนะลูก น่ารักที่สุดอ้าวแพลวมาเช้าเหมือนกันนี่ กินอะไรไหมยังยังไม่กินอ่ะเอาไปเติมพลัง อร่อยไหมขอบคุณนะไปกันเถอะ She's so cute. พี่สวัสดีค่ะแล้วเอาไงดีอะเมื่อวานพี่ทันยังไม่ได้บอกเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง หรือเราลองถามพี่ๆเขาดูไหมเผื่อมีอะไรให้เราช่วย มาพวกเราวันแรกนี่คือข้อมูลคดีฆาตกรรมทั้งสองคดี ลองวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบกับงะแบบช็อตต่อช็อตดูนะ แล้วก็หาจุดเชื่อมโยงให้ได้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทำได้ใช่ไหม ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ โอเค พี่ไม่สอนหรอกนะว่าใครจะเป็นเด็กใครจะเป็นผู้ใหญ่ พี่ดูที่ความตั้งใจลองทำดูนะ What's with the subs? Is it just me? Hold on 1 second. They look off. Okay, I don't know what's going on with part 2 of the episode. So I just pulled it up, and so we're gonna watch it on this. We're gonna watch part 2 on this. ไม่สอนหรอกนะว่าใครจะเป็นเด็กใครจะเป็นผู้ใหญ่ พี่ดูที่ความตั้งใจลองทำดูนะ โอ้ยจะสิ้นข้อมูลเยอะขนาดนี้นี่อ่านถึงอาทิตย์หน้าก็ยังไม่หมด แล้วให้ทำกัน2 คนอีก เอานะ พี่เขาให้ทำงานจริงๆก็ดีแล้วดีกว่าเขาใช้ไปซื้อกาแฟนะเว้ย เอาวะสู้ตายสู้ She's so cute. เริ่มทำงานเลยเลิศดูนี่ดิ ตรงที่โดนมัดกับรอยแผลเหมือนกันเป๊ะเลย ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆแล้วว่าฆาตกรนะ ไม่ได้ฆ่าแค่เพื่อเรียนแบบ แล้วว่าเขาจัดฉากให้ทุกอย่างเหมือนกันหมด เอาจริงๆนะ เราไม่คิดเลยว่าแพลจะเป็นแฟนคลับการ์ตูนแนวโรคจิตเลือดสาดแบบนี้อ่ะ คือความจริงเราเป็นพวกเก็บกดอะสู้ใครเขาไม่ได้ก็เลยต้องหาอะไรแบบนี้ดูวันนี้ปลดปล่อยอะ เข้าใจ อ๋อ เราได้รายละเอียดทั้ง2คดีครบหมดแล้ว เรารีบเอามารวมกันไหม เราเนี่ยอยากเห็นพี่ทันจนอ้าปากค้างจะแย่อยู่ละ ก็ดีนะ มีหน้านี้ก็มีหน้าEating cat food? สารวัตรครับนี่มันอาหารแมวไม่ใช่เหรอครับ ก็ใช่อ่ะ ซื้อมาผิดป่ะครับเนี่ย ก็
ก็ไม่นะโอ้โหเอาเลยฮัลโหลวันนี้โชคดีเลยนะมีคนซื้ออาหารมาให้ด้วย Why are you looking at him like that with that face? ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ He did not see these people. They're not hiding. These cops are not hiding. There's no way he didn't see them just standing there at the end of the alley. They might as well have been standing next to him. ฮัลโหลครับ อ๋อ โอเคได้ครับ I have Hello, eating Kap. mix. ไอทีแจ้งว่าเจอข้อมูลสำคัญแล้วครับ ไอทีจับ IPSS จากห้องพักของเคพบว่ามีการพยายามล็อกอินเข้าระบบหลังบ้านของบล็อกเนคอสหลายครั้งครับ และที่สำคัญครับสารวัตรยังสามารถกู้ไฟล์ที่ถูกลบมาได้เกือบ 50% ครับ นี่คือไฟล์ต้นฉบับของเนคอสครับสารวัตรสารวัตรครับ ไฟล์แบบนี้มีแต่คนวาดเท่านั้นครับที่สามารถมีได้ ผมว่าเคคือมิสเตอร์คิวครับ งั้นประสานขอออกหมายจับได้เลย ครับ เตรียมจับกลุ่มเป้าหมายได้ Are they cops? Oh yeah, it's the cops. I see the badges. Yeah, you guys can clearly tell he's trying to run. But also, sir, innocent people won't run. I mean, I say that. People get spooked very easily if people are running at them, so regardless if they see badge or not, they just see people running at them. Oh! What the fuck are they? What the fuck are these? เกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่าบอกนะมันหนีไปได้ ครับ มันน่าจะหนีไปตามซอยแถวนี้แหละ งั้นแยกกันหา ลองตัวมันด้วยมันน่าจะมีอาวุธ ครับ Oh, he could. บันนัดไปทางนี้ นกไปทางนี้ ครับ Yeah, who is this? Are they just thugs of the neighborhood? Just trying to steal money from him? พี่ครับผมขอโทษจริงๆครับ ผมจะไม่หนีอีกแล้วครับ แต่ว่าผมไม่มีจริงๆครับ เมื่อวานมึงเอาเงินไปให้พวกไอ้ชิ้นหมดแล้วนี่เพราะมันบอกกูหมดแล้วว่ามึงอยู่ที่นี่ แล้วเงินกูอะ ก็ผมเอาเงินไปให้พวกเขาหมดแล้วไงครับ ผมไม่มีตังค์แล้วครับพี่เข้าใจผมหน่อยได้ไหมครับ ก็กูไม่เข้าใจไง เงินของกูยังไงมึงก็ต้องหามาคืนให้ได้ค้นกระเป๋าวันนี้ Is that why he carries a hammer with him? Because these people are chasing him? That would make sense, because he's trying to defend himself. สัตว์พกค้อนด้วย พวกเขาไปทำไมวะ มึงจะตีหัวพวกกูอะฮะมึงคิดพวกกูเป็นตัวตุ่นเหรอฮะมึงไม่มีเงินใช่ไหมไม่เป็นไรงั้นวันนี้กูขอดอกเบี้ยมึงก่อนแล้วกัน
I don't understand the sense of kicking someone's ass because I'm just like, ooh. I'm like, injuring them just make it where they can't work, where they can't make you your money. ถึงแม้ว่าพ่อมึงจะตายหาไปแล้วนะแต่นี่มันยังอยู่ไหมมึงต้องใช้แทนพ่อมึงวะถ้ามึงไม่ใช้นะมึงเตรียมตัวตายตามพ่อมึงไปได้เลยไป Damn, where fucking alley did they take him that the cops didn't see that shit? Or hear? Sorry, I was just thinking about what Singa said earlier, that she doesn't have any control in her life and that she reads the graphic novels for if it's cathartic for her. So I'm like, or at least those type of graphic novels. But I think it's in that sense, I think she meant in general. But I was just saying like. Oh, is Thee gonna catch him here? Or Pat. Sorry. I feel like Pat's gonna catch you here and it's gonna make you look even more guilty. Seriously, these people do not feel. I feel like I would feel someone behind me staring, anyways. But looking like that, and then I was looking like that, he definitely looks suspicious. ชิวุฒผมบอกไอ้ชิวุฒ เฮ้ยชิวุฒ Yeah, why aren't you dropping the weapon? Oh, okay, there we go. ช้า Where's your bat? Sorry, I'm just over here asking stupid questions. I'm smiling. He's like, what the fuck? Oh, well, he's looking. Oh, I love that photo.หมอบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรมากนะ แค่แผลถลอกกับหัวแตกนิดหน่อยว่าแต่ใจผมเรียกคุณว่าอะไรดี
ปฏิมา ชาญคชา They did multiple names. เคคิวปิดหรือมิสเตอร์คิวประวัติการเปลี่ยนชื่อของคุณเนี่ย5 ปี 5 ครั้ง IP ที่ล็อกอินเข้าหลังบ้านบล็อกเนคอร์ดก็มาจากห้องคุณ ถูกไหมอ๋ออันไหนยังใจไฟล์ต้นฉบับความละเอียดสูง ที่คุณลบไปอีก ไอ้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ มีอะไรที่ผมพูดผิดป่ะ นี่ ความเงียบไม่ช่วยอะไรนะครับ คุณเค เพราะว่าตอนนี้คุณคือผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง พอจะเข้าใจสถานการณ์ใช่ไหมครับ งั้นผมถามหน่อย เมื่อคืน คุณไปทำอะไรในซอยมืดๆ แล้วทำไมเห็นตำรวจ คุณต้องวิ่ง What's this been 100 คือผมไม่ได้ทำนะครับ เฮ้ย แล้วคนบริสุทธิ์ที่ไหนวะ จะเที่ยวถือค้อนตัวเปื้อนเลือด อยู่ในซอยเปียกตอนกลางคืน พกไว้ทำไม Okay, but did they DNA test the blood? Because if it's his blood. เอาไว้ทุบหัวเหยื่อคนต่อไปอ่ะ ไม่ใช่นะครับคือผมพกไว้เอาไว้ป้องกันตัวครับ ป้องกันตัวอะไร ป้องกันจากใคร พวกแก๊งทวงหนี้ครับ To be fair, they saw him not have a clear face before they went looking for him, and then all of a sudden he has a beat up face. So I would think something happened, obviously. โอเค กันพวกเรื่องทวงหนี้ กับค้อนเนี่ย ผมจะถือว่าคุณพูดความจริงให้ผมอธิบายดิว่าทำไม ไอ้2 คดีเนี้ย มันถึงเหมือนกับมังงะของคุณ คือผมไม่รู้ครับ ผมแค่ว่าตามที่ผมคิด แต่ผมพูดความจริงนะครับ ผมสาบานได้ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วผมก็ไม่ได้ฆ่าใครด้วยครับ ขอบคุณครับ โอ้สารวัตรครับปอดหมอนี่มันนรกชัดๆเลยครับ พ่อของเคคือหนึ่งในผู้ต้องหาคดีสถาบันการเงินไทยอินเวสท์เมนต์เมื่อ 20 ปีก่อน
ตัดสินข้อหาร่วมกันโกงเงินจนศาลสั่งฟ้องล้มละลายนี่ขนาดพ่อตายนะครับยังตามใช้หนี้แทนพ่ออยู่เลยผลตรวจอาวุธได้ยังใกล้ได้แล้วครับยังไงมันก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่กักตัวไว้ก่อนครับ I mean, it's their only lead. สิ่งที่ดูเหมือนเรื่องบังเอิญในตอนแรกวันนี้ทีมข่าวของเราได้พิสูจน์แล้วครับว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ารายละเอียดทุกอย่างที่ฆาตกรทิ้งไว้ตรงกับมังงะเรื่องเนครอสคำถามตอนนี้มีเพียงข้อเดียวฆาตกรจะหยุดแค่นี้หรือจะมีเหยื่อเพิ่มขึ้นอีกเชดเพื่อนโคตรโหดเลยอะเนี่ยแฮชแท็กตามหาเนครอสยังคงติดเทรนด์อันดับหนึ่งกว่านี้ด้วยดูดิเจ๋งมาก Also, are they allowed to do that? Like, นี่ทั้งสองคน I'm saying the ตอนนี้เนี่ย murder เป็นได้มาก pictures. กว่าเด็กฝึกงานแล้วนะเพราะเธอพิสูจน์แล้วว่ามันคือเรื่องจริงตบมือให้น้องหน่อยครับ She's so cute. ไม่เชื่อหรอกว่าตัวเองทำได้อะ เชื่อ แต่เรายังงงอยู่อะ รีบเก็บของไปหาอะไรฉลองกันดีกว่า กินอะไรดีอ่ะ พิมพ์เลือกเลย งั้น หมูกระทะ ไม่เอาหัวเหม็น ชาบู ก็ดีนะ โอเค ไต่คณาวุฒินามสกุลคุณจัง Oop. เอ้าแพลวรอก่อน He mentioned her name, her family name as well behind. Is it because of her brother or because of parents? ใครๆก็รู้ว่าพ่อเราอะคือตำรวจเลวที่โกงคดีไทย investment คนฆ่าตัวตายไปไม่รู้ตั้งกี่คนเพราะพ่อเราอะสุดท้ายพ่อกับแม่เราก็ตายทิ้งให้เรากับพี่แบกรับความผิดของเขามาตลอดอะ พ่อแพลวจะเป็นยังไง มันก็ไม่ได้หมายความว่าแพลวจะต้องเป็นแบบพ่อนี่นามสกุลมันก็แค่ป้ายติดชื่ออะสิ่งที่แพลวทำต่างหากที่จะบอกว่าแพลวเป็นใคร She got a point. สำหรับเราอะแพลวคือเพื่อนที่เจ๋งที่สุดเลยนะเว้ยเลิกทำหน้าน้อยได้แล้ว เดินวนแบบนี้มาเป็นชั่วโมงแล้วครับไม่ขอน้ำไม่ขออาหารไม่พูดสักคำมีใครอยู่ไหมครับคุณตำรวจครับมีใครอยู่ไหมครับผมรู้แล้วครับว่าจะมีเหยื่ออะไรต่อไปอ่ะ คุณตำรวจครับ มีใครอยู่ไหมครับ ถ้าดูจากเหยื่อ2 คดีแรก ก็ตรงกับเนคอร์ทั้ง2 ตอน Oh. ข้อสัตย์ I really like the theme. คุณตำรวจครับ ดูภาพพวกนี้อีกรอบได้ไหมครับ ผ
ผมคิดว่าฆาตกรไม่ได้จัดฉากเหมือนในการ์ตูนของผมเพื่อความสะใจอย่างเดียวครับฆาตกรกำลังสื่อสารและกำลังทิ้งคำใบ้ไว้ในที่เกิดเหตุแบบที่คนทั่วไปไม่มีทางเห็นแน่นอนอย่างรูปนี้ครับถ้าดูเผินๆนะครับอาจจะเป็นรูปรอยนิ้วมือเหยื่อที่กำลังตะเกียกตะกายก็จริงครับแต่ว่าความจริงฆาตกรอาจจะทิ้งคำใบ้หมายถึงเลข 10ก็ได้ครับเลข 10เนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าเหยื่อรายต่อไปจะมาจากในคอร์สตอนที่ 10ครับนั่นก็คือคดีนี้ครับเลอะเทอะรอยเลือดมันก็เลอะพื้นหมดนั่นแหละเหยื่อโดนทุบหัวเลือดอาบเอามือไปตะกุยพื้นยังไงต้องมี10 นิ้วป่ะสารวัตรครับผมว่าเรื่องมันมากกว่าครับ Yeah, but you จับ can't แพ้ชนแกะ take the chances. 2 people have died, so you can't take the chance. If there's another victim that might possibly happen, งั้นถ้าทฤษฎีของคุณถูกแล้วคดีที่ 2อะคดีปลัดกระทรวงมันทิ้งอะไรไว้ อย่างคดีปลัดกระทรวงครับมาจากในคอร์สตอนที่ 10ก็จริงครับแต่ผมเคยใช้ฉากเนี้ยเป็นปกตอนของในคอร์สตอนที่ 14ในความคิดของผมนะครับผมคิดว่าฆาตกรกำลังบอกใบ้ว่าเหยื่อรายต่อไปจะมาจากในคอร์สตอนที่ 14ครับไฟล์ที่กู้มาได้มีตอน 14 ป่ะ ไฟล์บางส่วนมันเสียหายไปตอนถูกลบผมกู้กลับคืนมาได้ไม่ครบผมไม่แน่ใจครับสารวัตร งั้นลองหาดู อ่ะเจอแล้วครับตอนที่14ไฟล์สมบูรณ์อยู่ เปิดขึ้นมาเลย ในคอร์สตอนที่ 14เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทนายความชื่อดังครับใช้วาทศิลป์แล้วก็ใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายแล้วก็โยนความผิดทั้งหมดให้กับแพทย์รับบาปเพื่อช่วยลูกความรวยๆให้หลุดพ้นคดีในตอนสุดท้ายฆาตกรเนคคอสก็ทำการฆาตกรรมทนายคนนี้แล้วก็จัดการกับศพด้วยการเย็บปากเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้หยุดพูดโกหกตลอดกาลนะผมคิดว่าเหยื่อรายต่อไปน่าจะเป็นทนายความเปลี่ยนดำให้เป็นขาวครับ ถ้าดูจากเหยื่อ 2 คดีแรกข้าราชการกับนักธุรกิจก็ตรงกับเนคอร์ทั้ง 2 ตอน ข้อสันนิษฐานเขาอาจจะถูก ทนายความชั่วๆเนี่ยมีตั้งกี่คนในประเทศจะรู้ยังไงมันเล็งเป้าไปที่ใคร ไอ้ฆาตกรรายเนี้ยเอาเน้นพวกมีการวางแผน ดูจากเหยื่อ 2 คดีแรก มันจะจับเหยื่อไป 3 วันก่อนที่มันจะลงมือฆ่า เพราะงั้นสิ่งที่มันต้องการ ก็คือเวลา มันต้องใช้เวลาในการจัดหาสถานที่และจัดฉากให้เหมือนกับในการ์ตูนเนคอร์สเช็คข้อมูลทั่วประเทศ หาทนายที่มีการแจ้งความคนหาย หรือขาดการติดต่อไป 1-2 วันนี้ และถ้าเจอให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่านี่แหละคือเหยื่อรายต่อไปของฆาตกรเนคอร์ส ครับสวัสดีครับได้รับแจ้งทนายหายตัวที่วัดสีเทาเพิ่มอีก5 คนครับ like, damn, how many of them can be shit? Because I'm assuming that was all on the ones that were on the board too. Yeah, that's a lot of fucking people.ผมไม่หิวครับ ผมไม่อยากให้คุณไปพูดได้ว่าตำรวจดูแลผู้ต้องหาไม่ดีอะ ผมพูดอะไรได้ที่ไหนล่ะครับ
กินไม่เถอะผมไม่ได้ใส่อะไรลงไปหรอกนอกจากความหวังดีอ่ะ กินไม่ลงหรอกครับดื้อจังเลยมือมานี่คือผมกลับได้จริงๆใช่ไหมครับ He got all smiley. Yeah. No? That's crazy. เอ้า คุณน่ะต้องอยู่ในสายตาผม24 ชั่วโมงจนกว่าจะหาตัวทนายคนนั้นเจอ เราจะได้มั่นใจว่าคุณไม่ได้มาปั่นหัวเราเล่น ไปด้วยกัน กินด้วยกัน นอนด้วยกัน แล้วถ้าเกิดผมเข้าน้ำมาครับ เข้าด้วย โอ้โหจริงดิ อ๋อและอย่าคิดหนี เพราะถ้าคิดจะหนีเนี่ยผมยิงขาคุณทิ้งข้างแน่ใจป่ะ I mean, like, it's not like he can run. He'd be dragging your ass if he ran. Shelter. Let me stop. Can you imagine? สภาพเนี้ยจะไปทุบหัวคน Not. Oh, I was gonna say, not him also being in this chart and stuff still.อ๋อ3 ถุงเนี่ยครับ 3 ถุง210 บาทครับ Oh my god. Did he buy the extra one because he didn't have enough? งั้นเปลี่ยนเป็นถุงเดียวก็พอครับที่เหลือคืนก็ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ ก็70 บาทครับผ่อนครับ ขอบคุณนะครับ ผ่อนครับ For real. I feel like he has no self-awareness if he really does not see this cop around him. Which is not good. But also, sir, you have a crush on him. อันนี้ที่เขาไม่เอาเดี๋ยวผมเอาหมดเลยครับ ได้ครับ2 ถุง140 บาทครับ โอเคครับเชิญขอบคุณครับ Is he also going to be feeding the คิดว่าผม cats? โอเคมากเหรอ ที่การ์ตูนนี่ผมวาดไม่ต้องเป็นใบสั่งฆ่าคนแบบเนี้ย ต่อจากเนี้ย คุณไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยอีกต่อไป ขอโทษที่มาช้านะครับ คุณคือที่ปรึกษาพิเศษ ทีมสืบคดีในคอนถ้าคุณอยากจะให้ความรู้สึกผิดของคุณมันหายไป ก็ร่วมมือกับผม จับมันให้ได้ I can't with the looks at each other. Mostly right now, it's mostly coming from Pat. He's mostly the one that's giving the looks. But I feel like eventually we'll get to see the same thing from Kay. But I'm like, it's killing me. I was wondering why he got cat food. I was like, oh, is he gonna feed the cat as well? But
Okay, so overall, I really like this show so far. I'm very much liking. I'm intrigued. I want to know, like, they brought up the Thai bank case, and now we know that his dad was part of the people that got basically what's it called? Or his dad was part of the people that caused people to lose their money and all this stuff and bad things to happen. And then we know that that's kind of going to interlink them because not only was his dad bad, but also Pat and what was Singa's name in this again? I don't remember. But their parents, or not the mother, but at least dad was a crooked cop. And so can I kind of understand now a little bit more of the dynamic. I know earlier I was saying about I was intrigued by her character stating, you know, I don't have much control in my life, so I read that for to be, it's cathartic for me to have some type of form of release. Well, now it makes sense now why she doesn't have much control, because people find her last name, and then they obviously connect it to that scandal and or that crime, and so then people already have like a view of her already, you know, you know, they're already judging her. And I wonder if her brother also has had that issue, especially since he is a cop already, so they probably think he's just like his father. And then so I'm kind of it's leading up to, not necessarily to that case, but it has to, we've seen that case been thrown around. I think they mentioned it in episode 1, and now we've seen it in episode 2, so I definitely think it's gonna be revolving around that case. But why use the manga is what's gonna make me curious. Now I know that he says from now on K is off the hook. I'm curious, like, I think I'm still gonna hold some kind of reserve some, like, you're sus still, simply because, like, if it's going by manuscripts that have not been released fully, if it ends up getting to that, then it's like there's only a certain amount of people that have that access, you know what I mean, or had that access. But I am enjoying it, and I think Dude does a really good job of making K very sus in a lot of aspects. But the way we're getting to know him a little bit makes sense why he's like anxious all the time, why he has anxieties. I mean, he's also going through his own issues with like the debt collectors, but also he probably also has issues where you know, because of whatever trauma happened due to his dad's losing their money and filing bankruptcy and things like that nature. But yeah, I'm kind of curious to see where the series is going to go. I think the investigating is happening a little, I mean, they're doing their job in investigating, but I need them to get better at like surveilling people, because like I'm just going to chalk it up to K not really being like aware of his surroundings, which is wild if someone's coming after you. You know what I mean? If you have debt collectors on your ass, and at any given moment they could be kicking your ass, like, you would think you'd be more better your surroundings. Or he's playing a game where he definitely sees them. He's just gonna act like he doesn't. You know what I mean? That's my opinion. I feel I land on more on that, because I'm like, there's no way he doesn't see them. They were like hiding in plain sight. They were like 2 feet from him, being like, with the car, starting with the car light, like, you can clearly see, and it makes it worse with the light on and a dark night, because you're gonna see that's gonna attract attention because it's bright. You know what I mean? In darkness. Wearing your police jackets while trying to surveil someone is just shining a red light on yourself, is what I'm getting at. And so like there's some moments where the cops, I'm already like, bro, what are you doing? Like, this does not make any sense. But at least they're investigating and they're taking things seriously. They're actually investigating. Some of the things they're doing isn't, again, excuse me, not right, but at least they're investigating. But yeah, overall, I really liked episode 2. I am enjoying their chemistry. I'm ready to get a little bit more. I definitely think Bat has, like, I don't know, warm feelings, at least, because like he's sus of him, but at the same time he is not sus.
So I'm curious to see if he's gonna, why he is soft 2K. Other than Do being a handsome man. Because like, even in the alleyway when he saw him playing with the cats and he was saying like, oh, this might be the last time, so get your fool now, whatever. He had this like softness. He did this like thing where he kind of looked like just soft and felt bad for a second. And I'm just like, should you be looking at a suspect like that? But anyways, that's going to be it for my reaction to episode 2 of Mr. Kill. You guys let me know your thoughts and theories if you're enjoying it so far. Also, let me know if this is... I'm pretty sure it's a novel, right? I don't think it's been published in English, but I'm curious if they will. They usually do it like months after, though. But let me know down in the comments below if it is. And I will see you guys next week for episode 3. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye!